Пре нєвигодни стан Явне подприємство Водовод було примушене звекшац цену води и канализациї. По їх рахунку реална цена води по кубику требала буц 68 динари, алє ше одлучели терашню цену дзвигнуц лєм за 5%, так же зоз потерашнєй од 52,60 вона звекшана на 58,01 динар по кубику. За хасновательох социялней помоци цена зоз 21 динар запята 70 пари звекшана лєм за ПДВ, односно на 23,32 динари. Цена канализациї звекшана вецей, односно зоз 17,38 на 29,12 динари по мерней єдинки. Водовод ма коло 11.000 хасновательох на подручю општини и апелує на шицких цо длужни за воду, же би длуство виплацели або у догварки одложели, односно репрограмовали.